Zaharije Orfelin Plač Srbiji Kako stade Srbija slavna i ugodna sa množestvom naroda bivša pređe plodna presilnim carevima i hrabri soldati sad u ropstvo drugima morali se dati. Plačući ih pregorko plačem se dan i noć moju trzam utrobu jer ja nemam pomoć koji su mi od najpre dobri druzi bili, sad su mi se veliki vrazi pojavili. Slavni moji carevi i voždi veliki, smo i hrabri vitezi i sini toliki, oštrim mačem padoše u svojoj državi. Ah, nažalost, gorku mi ostah ja bez slavi. Morala sam već poći ja k različnim carem, gorke suze lijuć mećem se u jarem. Svi se meni rugaju, i hulu svi kažu, eto naša robinja, a breme nalažu. Srpske moje granice i zemlje ridajut, što hrabri mi vitezi tudne projezžajut. Razoreni gradovi svi pusti već ostali, kule bojne srpske sve i dvorovi pali. Ah, nesreća ta moja doada me svede, svako veće zlo svoje sputiv na uvi meni nesrećnoj. Gdi su cari moji? voj vojvode preslavne sa hrabrim voji? Jedna čada u Turskoj, a posuda druga, stenjut ljuto žalostno i pregorka tuga. Po tolikoj ja slavi i moje hrabrosti poruga nastala sam, o moje žalosti. Sav se duh moj u meni pregorko vazmuti, trzajuć sutroba srce mi prevrati. Vrazi moji prokleti mene prevariše, radost moju posljednju navek zatočiše. Svi veće vrazi moji rukami pljeskaju hulno zvižde na mene, a zlobno glas daju. To li ona preslavna Srbija u svetu, sad sluškinja naša bist dala s nama pod petu. I svi moji proroci slavu vozljubili, s mi moji u robstvu mene ostavili dobro opšte prezrevši, preko mene glede samo o tom pekuce da slavu naslede. Oružija sva moja vrag moj zatupio, pero svoje sa mojom sabljom zaoštrio. U krv moju umače, name zlobu piše, čada moja noga mi gazeć zlobom diše. Potok je već od suza lijet oko moje, jer bo srce žalosti ispuštava svoje. Iznemogla snaga sva, pun je svak žalosti, jer sam se ja lišila moje sve hrabrosti. Dobri moji sinovi, nije už svi stali, oružja sa pleća vragom dat morali. Svi se oni zmijeve, svi se gonese gone se, sa svih strana vražje napasti boje se. Vostok, zapad, polu noć bojali se mene, slavne, hrabre Srbije, bivše tog da jedne. A sad sedim žalosno u robstvu tužeći, a za mojim hrabrošću pregorko plačući. Pomrači se i vid moj, ruki oslabili, zgubila sam i snagu, sasvi me satrli. Slavna moja sva hrabrost na Kosovu pade, a tko će me utešiti? Nema toga sade. Strele svoje name vrazi na pregoše, oči moje i srce najprije izbodoše, pokraj mene tko hodi, slobodno me strelja, škripe zubi na mene, to je svima želja. Ko se moje na sablju vrazi, moji vijut, i nogama flaču me, a po licu bijut, čada moja progone, marsu ljutu daju, i tim srcem mojem žalosti zadaju. Zube su mi izbili, ocevke hrane, Otrovi poje mene i sine jedne I dan i noć trude se da u jamu svoju, Ah, Srbije žalosna, bace dušu tvoju. Gde su sada bližnji moji? I sestra ostavi, sasvi mene prezrela. Pomoći ne javi. Ah, Srbije prebedna, svi tebe prezreli, a sosedi i druzi već te ostavili. No i sami sinovi moji veće stali, jogunasti svirepi, tugu mi dali. Trzaju mi utrobu, sami se svi smeli, a ne znadu u što se vekovečno sveli. Šarke, puške i britke sablje položili pred nogama vragovsi. Imati mislili kakvog time ili ti slobode, no nemajući svog vožda, ništa ne nahode. Učenija ne imadu, oružje izgubili i vraga mi satreni sebe pomračili. U podanstvo pali svud u velike bede, nose breme veliko, a jošter ne vide. Crkve moje propale od slobode svoje, utesnjeni leviti žalno srce moje vrazi čadak trećem oboru nagone, različnim mukama k zapadu dogone. Starešine sve moje klone se na stranu, svi po mraku hodeći, mene samu jadnu ostavljaju na mukah, ah žaloste moje. Ah, Serbije prebedna, gde nadežda tvoja? Rizi s mene, neko i moji razderaše i nagume državnim na sram objaviše sebi slave tražeći, mene udručaju, Samo što državnije ještem zastištajut. Tko mi može dovoljno žarkih suza dati ovu moju nesreću doveka plakati? Više ne imam nadežde. Razve moju žalost sam ti višnji, o Bože, premeni na radost.